umwaka w'ibihumbi 2017 buca dutangura mu ndwi giranga hafi mu ndwi imwe twifuza ko uwo mwaka woba umwaka w'amahoro, umwaka w'abashamiranye kuja hamwe bakicarana ku meza ibiganiro. Nivyo umwaka tugire turangize uheze abarundi bijijanye imitima ingene umwaka wa 2017 uzoba umeze, kuko murazi yuko umuhuza w'abarundi Benjamin Mkapa aheruka mu gihugu cy'u Burundi, rero yarashikirije yuko hariho abarundi mbere tuzi ko aribo badahuza na leta batazokwicara hamwe n'abaserukira leta. Ibyo rero twebwe tuvuga tuti nta muti w'amahoro n'umutekano ushobora kuva muri ivyo muhuza yashikirije. Twebwe tuzi yuko abantu bose bafite ico bapfa, abantu bose bafite ico basaba leta bategezwa kwicara hamwe nayo kugira ngo bavugane ikibazo kiraje ishinga igihugu, bavugane ivyo bibazo vyose, ivyo bibazo vy'ubutunzi, ivyo bibazo vy'umutekano, ivyo bibazo bishingiye cane cane kuri ibi vy'iyubahirizwa ry'amategeko, babivugane ku meza atawanja wangu. Ico nico twe tuzi ko kizozana amahoro n'umutekano maze iterambere rigasasagara mu Burundi. Atari uko kuzoba ari gusiga inkore ku maso y'abarundi, kandi kuzoba ari nko gutamba ku mivyimba abarundi biriko baraharura. Umwaka wa 2017 twifuza ko woba umwaka wo kugabanya ifatwa ipfungwa ry'abantu ataco bazira. Dusaba ko ubutungane bwokora mu mwaka wa 2017 gusumba uko bwaho. Dusabye ko ubutungane bwo kwigenga maze ntibukorere ku gitsure c'abanyepolitiki bamwe bamwe canke abari mu nzego z'umutekano, kuko babandanije bapfunga abantu bafata abantu kubwikeke, ni ukuvuga yuko bizogera igihe abarundi bose bagahunga igihugu, ko bazovuga bati bajya bava bamfata banshire mu gasho. Urumva rero uyu mwaka twifuza ko umwaka wituze. Dusaba mbere mukuru w'igihugu mu ijambo azoshikiriza abarundi yuko yifuriza umwaka mushasha yuko yoba trankiriza, akababwira yuko umwaka wa 2017 uzoba utandukanye cyane n'umwaka wa 2016 mu vyerekeye imibereho, mu vyerekeye ivy'ubutunzi, mu vyerekeye ivy'ingene abantu babayeho, eka ivyerekeye vya politiki. Twifuza ko mu ijambo azoshikiriza abarundi n'amakungu iryo jambo ryo gufasha, ryo gusaba ko abarundi botekane, ryo gusaba ko abarundi batozura guturatura, kandi cyane cyane ko abahunze botahuka, ko yoshikiriza intumbero iboneka abarundi n'amakungu byo gutahukana impunzi zishwiragiye mu bihugu vyo muri kano karere, eka mbere n'ibihugu vya Burayi.